Tripurasa kami o lama hamya kotor jwngjal, Purbo Ratanpur, Moni Sodar kami, block Jompuijola hapangno sai khwna rwkha, taklai Lok Sabha o vote riya hwnwi lukuni borok rokno sakha. Rwng swrwng nogo thanarok sep maya, lama hamyani bagwi thang himnani bo sep kwrwi. Hospital rogo thanani bo sep kwrwi, hakheno lukuni thani khwnai manai, hakheno naitongni choyaui nokbar. Hwnkhe norok o lama twi mamang se himlai tongo, hwnkhe norok hotuk satuk hai khe watwi pamtwi rogo khe bobo hai khe lai lai tong norok. Omo kheno kosto khlainai chwng lai lai ma tong kha. Joto jaga jumi bo yang mamang tongo, bagan wngwi bo kheto wngwi bo chwng yang mamang no yang khe chonmani no chwng decision bagwi no chwng aini aste nosto khlainai gari gari khlainai lama hati twi gurugwi no chwng hai ma khai kha. Nokni kami rogo sak hamya rok wngkha, ambulance gari rok phainani nangkha, hwnkhe bo lama twi rogo phai. Maya ta khe hachal ma o no thangwi ne bama khe lang lainai gari rok asugwi ma tang lai kha. Norok tabuk haste haphangno tamo kok kwcharnani muchung, tabuk to bwskango Lok Sabha election. Norok o lamano rwya hwnkhe norok tamo bobo hai vote rwnai ja taklai bisi rogo kisa sai khna rwdi. Chwng o lamano swnamya hwnkhe chwng vote rwya hwnwi tongo. Vote rwya na? Omo bo kami. Vote rwmani kunu chini kwrwi hinkhe chwng rwui tamo lab tongsa, chwng rwliya hinwi tongo. Bwswk family rok kana oro? Oro 200, 250 rok ka tongo. Hinkhe norokni kamini bumung? Moni Sodar Para. Bolok khe? Bolok Jompui. Jompui Jola na?